Lusavakalo lwamvila lwezixholo-xholo zangoJuly kubantu abaninzi baseGauteng naKwaZulu-Natal. Kwabhubha abantu abangaphezu kwama300, kwanyamalala imali kwizigidi-gidi zerandi ngokoqoqosho emveni kophakathi kwamonakaliswa impahla kwatyhuthulwa nevenkile kuwo omabini lamaphondo. Oku kwenzeka emveni kokuba wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma wazalela endle ukuvela phambi kwekomishoni ye-state capture. Kuqanqaleke inyanga ke ngoku kodwa uMzantsi Afrika ukaboni mntu ubanjiweyo ngesi siganeko. It's the complex matters which Mr. Lees talked about that are the ones that are really giving us the challenges. And so from our perspective, it is hard skills, but we are certainly working on that capacity and we have the resources that we need. Kulandela ke ukurhwebhana ngamehlo kwabaphathiswa kwicandelo lezokhuseleko ngokuba ngani nangazange bayibone le nto iza kwenzeka. Umbuzo ngokuba uMzantsi Afrika ingaba ukulungele kusini na ukuqwalasela imeko ezinje kwixa elizayo. South Africans need to see that justice is done and that the masterminds and conspirators are brought to book. They also need to see an effective criminal justice system at work which can properly investigate and prosecute. Yona ke i-ANC ayikaphenduli ngento engenzeka ukubona kubanja abantu abaphezulu kulombutho ngenxa yezixholo-xholo. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.